Мэҥэ Хаҥалас биир дэриэбинэтигэр кыра оҕолоох эдэр ыал олоро кэлбиттэр. Дьиэ ох буолан эргэ хонтуора дьиэ олохтообуттар. Бастакы түүҥҥэ тэҥҥэ турбуттар. Иккис түүннэригэр оҕолоро түүн ортото дэлби сарылаан уһуктубут. Өргө диэри уһуксуйбатах. Наар тугу эрэ көрө курдук олбу диэки көрүлүүр үһү. Дьоно биирдэ оҕолорун соҕотохтуу уксуон хаалларан баран мунньахха барбыттар. Кэлэн иһэн ыраахтан көрдөхтөрүнэ дьиэ уота сандааран аҕай турар үһү. «Тый, тугун дьиктитэй, уоту умулларбыппыт ээ» дии-дии тиэтийэ саарыйа хааман истэхтэринэ уот ньим баран хаалбыт. Дьиэҕэ киирбиттэрэ оҕо эрэйдээх ытаан бөҕө буолан оронугар олорор үһү. Дьоммут саҥа сытыахча буолан истэхтэринэ туох эрэ иһиирэр курдук гыммыт. Ол-бу тыас иһиллимээхтээн баран уоттарын умулларан сыппыттар. Эр киһи кэргэнэ сарылаабытыгар орунугар олорон биэрбит. Туох буоллун диэбитигэр, кыһыл харахтаах киһи сирэйбин өҥөйөн көрдө диир үһү. «Чэ уоскуй, бататарым буолуо» диэн эр киһибит ойоҕун уоскутардоҕуна доҕоор, суорҕаныттан нөҥүөлээн кып-кыһыл харахтаах кынаттаах абааһы көтөн тахсыбыт. Дьон сарылаһа түһээт, оҕолорун сорҕоҥо суулаан баран таһырдьа тахсыбыттар. Хата, чугас аймахтаах буолан онно куоппуттар. Кэлин кэпсиэллэринэн, ол дьэ билигин да турар үһү. Баҕар, эн дьиэн аттыгар турара буолуо.